Kagak ada motor ini, gue bawa helm be tiap hari. Kalau bisa mau gue taruhin roda nih, ntar gue naik di helm kon. Enak orang jalan kaki gue. Mana? Nah, ini ya ada motor. Kuncinya nangkel bae lagi. Punya si Endang ini. Udah coba gue pakai ah. Nah, ini gimana ini? Lah, keras nih. Lah, kenapa orang nyala-nyala sih ini motor? Ah, Keren ini udah nih. Ada suara apaan ya? Kotek-kotek bae ya? Gimana nganuin ini motor? Coba ah, sekali lagi, lo kan nggak nyala ini. Orang modal motor orang nyala-nyala ini. Keras banget. Emok, ngapain lu? Undang. Itu lu ngapain itu? Gue mau pakai motor lu, ini serangan kemana ini? Ini serangan ditaruh mana? Gue mau pakai motor. Tadi gua mau di situ ada suara apaan kotak-kotek bae. Ah, kata gue mau minjem motor, lu mau minjem motor lu. Gue mau ke kantor. Ini serangan lu taruh mana ini? Selangan apa emang? Ya, Serangan motor, gue mau pakai motor lu ini. makanya lu dari tadi nanya, selangan di mana? Orang mau nyari dulu. Nih, selangan di sini nih. Di mana serangannya? Ini selang, nih selang. Kali gue lebah sini serangan. Nih, lihat ini, dengerin. Iya. Tadi mau Dari tadi gue, nanya. lu ngedek gue lu ya, sekarang lu pindahin. Kagak lo orang lu mau kagak mau nanya, jadi waduh telo banget. Lah emang gue tahu kali gue mau lebah sini. Hidup motor dari tadi. Lah iya udah dah gue minjem ya. Dah tuh pakai dah. Gue mau ke kantor ini. Ini gue anu apa gue bisa. Dah. Nah. Nih, begini nih. Tuh. Nah, pegang nih. Iya dah. Hati-hati dah lu ya. Iya. Jangan lama-lama lu ya, ntar gua mau kondangan ini ya. Lah iya pak, gue cuma nganterin data doang. Ya Habis udah, ini gue kemari buru-buru lagi. dah, buru-buru. Iya dah. Udah ya. Lah, ini kenapa ya motor? Ya Allah, kurang ajar banget sih Endang. Gue kasih motor mati ini. Dah. Uruk bensinnya habis. Nah, itu ada motor itu. Motor siapa ya? Motor si Udin apa motor siapa? Iya ah, gue pakai ah, gue minjem. Ini gue tinggal bagian ntar dia kali yang bawa. Ah, gue bawa ah, gue lanjut. Ini keras banget ini. Ini di sini kali gue. Lah, ini tadi kata si Endang ada sebelah kiri. Ini gue. Ini cuma bisa-bisa. Gimana sih ini bocah? Aduh. Aduh, ilah. Capek gue. Ini gini, selalu diumpetin sama si Udin. Ya Allah, dah ngerjain banget gua. Lu tadi gua pakai motor si Endang, bensin habis, mati. Ini ada si Udin, selalu diumpetin. Ya, si Udin diumpetin Si Emok ini. ngapain sih lu? Emok, Lah, apa dia? ngapain lu? Gua mau minjem motor lu. Ini serangan kemana, serangan? Dah. Dari mana emang lu? Tadi gua pakai motor si Endang. Terus Bensin habis, ini gua ngeliat motor lu. Gua mau minjem. Selannya di mana? emang tadi itu di mana? Tadi sebelah kiri. Ini mah motor gigi tuh, tuh kotok di sini nih. Gua garmin lu. Aduh, ya Allah, iya. Nih. Lah iya itu ya. Lu jangan pada ngerjain gua, Pak. Tadi kata si Endang kata sebelah kiri, ini ngapa lu sebelah kanan? Heh, lu jangan pada ngeledek gua banget apa? Emang ngeledek apa sih bocah? Jadi ngeledek Tadi ngeledek. si Endang sebelah kiri, sekarang lu sebelah kanan. Iya emang ini mah sebelah kanan, udah ada yang ganti dari dulu ge. Ora dah, ora. Lu pada ngerjain gua ini. Tadi sebelah kiri, sekarang lu pindahin ke sebelah kanan. Menanan ah lu kayak tombe nih, begini lu mau ngidupin. Iya, gua mau ngidupin. Nih, diinjut. Iya, coba. Tuh. Iya, iya. Tadi gua ngintip di sini udah bisa. Iya beda anu motor. Yaudah dah gua pinjem ya. Lu kemana lu? Gua ketemu ke kantor, gua udah kesiangan ini. Lah gua naik apa? Nih, lu ini nih. Ini ngapain? Bensin ora ada. Ya Allah, Lu beliin dah. tambah setan lu. Oh, gua ganti udah. Ini gua minjem. Ya udah bawa no. Ya Allah, ini keras banget. Bantuin. No, udah, no, no. Bebe, remnya kurang atuh itu. Iya, remnya kurang atuh. Iya tambahin ntar beli. No. Ya. Coba, ya. Habis lagi bae bensin ah. Astagfirullah. Si Udin, motor yang belangsakin gua ini. Ah, ilaha illallah, emang berat banget ini motor. Ilah, gua dorong ini. Kebangetan banget dah ah. Ilah. Ah, elah, nyusahin banget. Astagfirullah, udah gua tunjang, gua tinggal di sini dah. Hitung-hitung gua olahraga, gua jalan dah. Ah, belum gua udah nyampe kantor. Net, si Emok bener-bener dah. Motor kehabisan bensin kasih gua. Selang apa? Impusan apa selang apa? Eh, ngapain itu lu? Ya, kemarin motor gua. Ini motor lu. Yang motor gua ini mah tadi di bawah masih Emok. Bensinnya habis nih katanya. Mau motor gua dibawa. Mana nyari selaan kata dia. Yang selaan dia. Iya, bingung. Sama gue berarti. Udah, dorong dah, kita nyari bensin dah. Sekarang, ayo. Ayo, sekarang. Gue yang dorong ini. Iya, dorong, ayo. Lah, lu kok jadi nyusahin gue ya? Ya, capek gua habis kencing tadi. Iya, motor nyusahin banget. Gua nyusahin si Emok. Lu kenapa nang lama bet dorong? Ayo, gue dorong. Lama bet lu ah. Aduh, pada pegel leher gue nih. Dah, berhenti. Nu, nu, motor lu, Din. Lu iya motor gua. Kurang ajar bener sih, udah motor udah ketemu mah. Gue ditinggalin, digabungin motor. Din, sini lu. Gue ditinggal ini. Lu sambil setan, motor gue tinggal di sini. Bocah kemana sih Emoknya? Lah, itu motor lu di situ itu, Din. Ya, Iya, mana iya, sih Emoknya mah? Tahu. Ya. Ayo, Orang motor kita sama lagi diinin. Sama, Tinggal gua ya. mah Bener-bener beda, dah. gigi. Bocah, tanggung jawabnya. Nah, dorong dah, bareng-bareng. Ilahi lastu lil firdaus ya Allah. Adem banget nih, apa semeriwing buat angin ini, enak banget tidur ini di sini. Ini lo gue jatuh ke kocok. Belepotan semua gua. Wah, ada beda ini. Gua pakai ah. Iya ya, tadi kata si Udin ada di sebelah kanan. Selaannya mana ya? Kagak ada. Ilok bener kata si Endang, ada di sebelah kiri. Lah, kagak ada. Lah, ini kali ini. Lah, ini kayak begini. Bener-bener pada nyakitin banget. Tadi katanya di sebelah kiri sama di sebelah kanan. Ini gua cari sebelah kiri sama sebelah kanan kagak ada. Masalaan, bocah pada diumpetin bae. Bener-bener deh nyakitin banget gua. Gimana ini ya? Sepedanya sama sepeda si Komar ini. Bentuk-bentukannya lagi sama kayak orangnya. Mana bocahnya ya? Mana selaannya ini? Lah, ini bukan si Emok ya? Ada. Eh, Emok. Mana suara? Eh, gua di atas kotok. Lu ngapain, Komar? Lah, lu yang ngapain? Eh, iya ya gua ya. Lu ngapain beda gua lu? Ini gua mau minjem. Ini mana selaannya? Lah, selaan. Iya, selaan. Buset deh, dulu gua turun dulu. Ini waduh, lama-lama degleng juga ini. Nah, tadi gua minjem lah sama si Endang. Lu gua mau nibla. Iya dah. Aduh. Encok dah pinggang gua. Lu mau ngapain sih? Gua mau minjem. Lah, minjem gue pakai tinggal ngutik. Lah, selaannya mana? Selaan apaan? Selaan ini nih. Lah, Selaan? tadi kata si Endang, selaannya ada di sebelah kanan. Selaan apa itu? Selaan motor. Sebelah kanan. Iya. Lah, peda mana ada selaannya, budeg? Lah, motor ada. Lah, ada. Lah, terus gimana ini? Eh, buset. Lah, sepeda mah kagak pakai disela. Enggak, bohong lu, goro, goro sama gua lu goro. Gimana sana sekarang? Unjukin beneran. Lah, mau orang pakai sela, Emok. Kagak ada, kagak, gua kagak percaya. Tadi kata si Endang ada di sebelah kiri. Terus tadi gua pakai anu si Udin ada di sebelah kanan. Yang bener yang mana lu? Lah, lu jangan goreng-goreng gua apa lu? Ini lama-lama waduh gila kali ya. Heh, lah orang tadi kata dia begitu. Makanya tadi dari tadi gua nyariin selaan. Di kiri kagak ada, di kanan ora ada. Noh, siluman Ini ularnya. orang pakai dia dia diutik. Emok. Mudar lu, motor gua pada ditinggal berdua. Lah, orang baru bisa jalan, ini kan gua. Ini apa lagi? Ini, Mbak. Ini tinggal itu ditinggal tadi. Ini katanya Apa ditinggal? Emang Gua jadi bingung. Apa? Ngasih sela emang tadi dia motor. Iya, nyariin sela dia katanya motor gua motor Sindang nggak tahu. Ini Mar, tadi gua udah kasih tahu motor ada di sebelah kiri, sebelah kanan, selanya motor ini. Ya ampun. Lah, ini pantesan sepeda gua dicariin selanya. Lah, sepeda mau diutik. Lah, sepeda lu mau disamain sama motor. Bener-bener lu mau. Nih, diutik. Ya ilah. Lah, gimana? Udah gitu doang. Tuh. Dasar emok dia. Eh, begitu geningan. Dasar. Udin, Endang, kurang ajar banget lu ya. Bagian lu si Komar lo. Sepedanya gua taruh di selan, yang kiri sama kanan. Bagian selannya ada dua. Emang kurang ajar pada.